Miło mi Was wszystkich powitać na Kicksteinhornie, gdzie przeprowadzamy test kolekcji 2010-11, gdzie główną inspiracją do zorganizowania tego testu jest nasz produkt roku, czyli narta Blizzarda, model Full Suspension 6.8 linii Powerline. Ta narta bez jakichś wielkich protekcji, mam nadzieję, ze strony Techniki Group, która jest oficjalnym w tej chwili właścicielem fabryki Blizzarda, osiągnęła przez to, że przez innowacje i stworzenie nowej kolekcji nart weszła w najwyższą półkę narciarską na świecie. Te parę osób, które na tych nartach z Polski oczywiście dzisiaj jeździło, no żadna z tych osób nie wyraziła złej opinii i mam nadzieję, że dla wielu z Państwa będzie to rewelacyjna narta, z którą będziecie mieli wiele przyjemności jeżdżąc w górach naszych, polskich przede wszystkim, jak również w Alpach. Skutek tego, że mamy taką kolekcję w Blizzardzie, jest kontynuacją tego, co się wydarzyło jesienią 2006 roku, gdzie Blizzard został wykupiony przez Technikę Group. Technika Group to oczywiście Włosi z flagowym butem, najlepszym na rynku butem narciarskim marki Technika. I inwestycje poczynione w dużym koncernie, który jest największym koncernem produkującym buty narciarskie i również staje się znaczącym graczem w produkcji nart, dlatego że w nowej fabryce Blizzarda w Mittersill nie tylko produkuje się narty Blizzarda, ale również narty Nordiki, która też należy do Techniki Group. Mają szansę w połączeniu z produkcją butów narciarskich stać się wyjątkowym zakładem, który będzie wprowadzał na rynek najnowsze produkty z najnowszą technologią i z najwyższym doświadczeniem. W końcu zakupili zakład, który znajduje się w sercu Alp.